Alors, dossier numéro 2. Vous êtes de garde aux urgences. Le SAMU vous adresse à un patient de 78 ans, ancien agriculteur dans les Vosges, pour un tableau de dyspnée aiguë. Il n'a pas d'antécédents, cela dit, il n'a aucun suivi médical et ce depuis plusieurs années. D'après son épouse, il est essoufflé depuis plusieurs mois, d'aggravation progressive, d'abord pour des efforts importants et puis depuis quelques semaines pour des efforts de plus en plus minimes. Il aura même brièvement perdu connaissance il y a un mois au cours d'un effort de jardinage. La nuit dernière, il n'arrivait plus à respirer en s'allongeant dans son lit. Il a dû dormir assis sur une chaise. Dans la matinée, il n'arrivait plus du tout à respirer, était angoissé, en sueur, et son épouse a donc appelé le SAMU. Lorsque vous examinez le patient, la pression artérielle est à 146,86 mm de mercure, la saturation en oxygène à 89% au masque à haute concentration, la fréquence cardiaque à 120 par minute, la fréquence respiratoire à 25, la température à 37,8 degrés. L'auscultation cardiaque perçoit au deuxième espace intercostal droit un souffle systolique rude, râpeux, sec, coté à 3/6, irradiant vers les deux carotides et se renforçant après les extrasystoles. Le deuxième bruit aortique est à peine perceptible, la diastole est libre. L'auscultation pulmonaire retrouve des râles crépitants bilatéraux et symétriques jusqu'à mi-champ pulmonaire. Votre examen clinique retrouve également des œdèmes blancs, mous, indolores, prenant le godet, déclive au niveau des deux membres inférieurs. Première question, en tant que médecin du SMUR, quel aurait été votre diagnostic initial? Quelle prise en charge auriez-vous immédiatement débuté dans le camion du SMUR en attendant le transfert du patient vers l'hôpital? Alors en termes de diagnostic, première chose dans votre diagnostic, pensez à ce qui est le plus urgent. Il ne faut pas se contenter de dire qu'il s'agit d'un OAP, parce que ce qui met en jeu le pronostic vital du patient initialement, c'est la détresse respiratoire et ce n'est pas l'insuffisance cardiaque. Diagnostic, il s'agit donc d'une détresse respiratoire aiguë, qui est secondaire à une insuffisance cardiaque aiguë globale, avec œdème aigu du poumon cardiogénique, qui complique une probable cardiopathie valvulaire sur un rétrécissement aortique serré, symptomatique, probablement dégénératif. Donc, pourquoi œdème aigu du poumon? Parce que le patient présente un tableau d'insuffisance cardiaque avec des œdèmes, une dyspnée d'aggravation progressive, une orthopnée, et un tableau de détresse respiratoire avec des râles crépitants aux deux bases. Pourquoi cardiogénique? Parce que l'anamnèse est évocatrice d'un tableau d'insuffisance cardiaque. Pourquoi sur une cardiopathie valvulaire avec un rétrécissement aortique serré? Essentiellement du point de vue de l'anamnèse, avec une évolution progressive sur quelques mois, du fait des symptômes avec la notion de syncope d'effort et du fait de l'auscultation avec un bruit rude, sec, râpeux au niveau du deuxième espace intercostal droit irradiant vers le cou. Pourquoi un rétrécissement aortique serré est symptomatique? Parce qu'un rétrécissement aortique qui entraîne dyspnée et syncope d'effort est serré dans tous les cas. En termes de prise en charge, première chose, c'est un patient qui est en détresse respiratoire aiguë. Son pronostic vital est engagé. Par conséquent, il s'agit d'une urgence vitale qui nécessite un transfert en soins intensifs. Sur le plan de la mise en condition, il faut bien sûr monitorer le patient, le scoper, surveiller sa fréquence cardiaque, sa fréquence respiratoire, sa saturation. Et il faut également le placer en position demi-assise. La position demi-assise, c'est très important pour traiter les œdèmes aigus du poumon, vu qu'en insuffisance cardiaque, les patients n'arrivent pas à respirer allongé. En termes de traitement, le plus important, c'est de traiter les symptômes. Sur le plan respiratoire, il faut mettre en place une oxygénothérapie au masque à haute concentration dans le but d'obtenir une saturation en oxygène qui dépasse 92%. Si c'est insuffisant sur le plan respiratoire, il faut mettre en œuvre une ventilation non invasive qui permettra d'améliorer la ventilation. Sur le plan des traitements médicamenteux, il faut mettre des dérivés nitrés qui sont vasodilatateurs et permettent d'améliorer l'œdème aigu du poumon, donc du Risordan en bolus, puis par voie veineuse à la seringue électrique, tant que la pression artérielle systolique dépasse 11 ou 110 mm de mercure. Ensuite, il faut diurétiquer le patient. On utilise des diurétiques de lance, donc du furosémide, qui est l'azilix par voie veineuse. Par ailleurs, il faut également rechercher et traiter d'éventuels facteurs déclenchants associés. Est-ce qu'il y a une notion de syndrome coronarien? Donc il faut réaliser, lire l'électrocardiogramme, rechercher un contexte de douleur thoracique. Est-ce qu'on a une notion de fièvre, une notion d'infection, une notion de trouble du rythme? Enfin bref, tout autre facteur déclenchant pouvant être traité doit être recherché et traité efficacement.
Et puis, bien sûr, il faut transférer le patient en soins intensifs, le surveiller sur le plan clinique et paraclinique en termes de tolérance et d'efficacité du traitement. Sur le plan clinique, il faut surveiller sa saturation en oxygène, sa fréquence respiratoire, sa pression artérielle, les signes de lutte au niveau respiratoire. Sur le plan paraclinique, ce sera essentiellement, une fois que le patient sera hospitalisé, il faut surveiller sa gazométrie artérielle, sa fonction rénale, sa kaliémie. Alors, sa kaliémie, parce qu'un patient qui est diurétiqué va perdre beaucoup de liquide et va perdre du potassium avec son urine, donc risque de passer en hypokaliémie qui devrait être supplémentée. Sa fonction rénale, parce qu'un patient insuffisant cardiaque peut aggraver sa fonction rénale, soit par une surcharge volémique trop importante, soit au contraire par déshydratation. Et puis, on peut penser aux autres mesures associées qui ne sont pas les mesures principales dans le SAMU, mais où il faudra y penser dès l'arrivée à l'hôpital, à savoir une restriction hydrosodée, prévention des complications de décubitus avec de l'anticoagulation, dose préventive, etc. Deuxième question, quel bilan paraclinique proposez-vous? Donc d'abord, c'est un bilan paraclinique qui doit être fait en urgence. Sur le plan biologique, on fera un bilan standard, une numération formule sanguine qui permettra de rechercher une anémie qui est un facteur favorisant de la dyspnée. On fera un ionogramme pour rechercher une dyskaliémie, une fonction rénale pour rechercher soit des signes de choc, soit une insuffisance rénale qui nécessitera de majorer les doses de diurétiques. On fera un bilan hépatocellulaire pour rechercher un foie de choc, marqueur d'une surcharge volémique importante. On dosera également le BNP qui est un marqueur à la fois diagnostique et pronostic d'insuffisance cardiaque. On pourra réaliser une troponine et un cycle enzymatique afin de rechercher un facteur déclenchant ischémique éventuel. Et puis, surtout, on réalisera une gazométrie artérielle avec des lactates pour rechercher une hypoxie, des signes de shunt, des signes de gravité de la détresse respiratoire dans l'œdème aigu du poumon. Sur le plan de l'imagerie, deux examens seront principaux en urgence. D'une part, une radiographie thoracique de face au lit du patient qui permettra de rechercher les signes de surcharge, des signes d'œdème aigu du poumon et d'éliminer des diagnostics différentiels. Est-ce qu'on ne retrouve pas un foyer infectieux pulmonaire, un pneumothorax ou un autre facteur favorisant de la détresse respiratoire? Et puis, il faudra réaliser une échographie cardiaque par voie transthoracique qui peut être faite au lit du patient, qui permettra d'évaluer la cardiopathie, l'étiologie de la cardiopathie et sa gravité. Et puis, il ne faudra pas oublier de faire un électrocardiogramme pour rechercher un facteur déclenchant ischémique ou rythmique éventuel. Alors, troisième question, l'évolution de votre patient est favorable en quelques minutes. On vous demande d'interpréter l'électrocardiogramme qui est réalisé à l'arrivée du patient en soins intensifs. Alors, ce qu'il faut remarquer sur cet électrocardiogramme, on a un rythme qui est régulier, qui est sinusal, une tachycardie avec une fréquence de l'ordre de 100 par minute. Il faut remarquer qu'on a un axe gauche, un axe qui est à moins 30 degrés, vu que les QRS sont positifs en D1, positifs en VL, négatifs en VF. Au niveau des ondes P, on a des signes d'hypertrophie atriale gauche. L'hypertrophie atriale gauche se remarque parce que les ondes P sont élargies et parce que les ondes P sont biphasiques, d'abord positives, puis négatives dans la dérivation V1. Les espaces PR sont normaux, les QRS sont fins, sans ondes Q. Par contre, les QRS sont amples, avec un indice de Sokolov qui est environ 30 mm, qui est insuffisant pour porter le diagnostic d'hypertrophie ventriculaire gauche, mais qui est marqueur d'une hypertrophie débutante ou en tout cas d'une hypertension potentiellement évoluée. Et puis, on remarque des signes de surcharge avec un sous-décalage du segment ST en V4 à V6 et puis des ondes T négatives en D1 et VL, mais qui sont des ondes T négatives de type surcharge, c'est-à-dire que ce sont des ondes T qui sont asymétriques, qui descendent lentement et remontent vite, contrairement aux ondes T négatives d'ischémie, qui sont des ondes T qui sont symétriques. Donc, en conclusion, il s'agit d'une hypertrophie ventriculaire gauche de type systolique, puisqu'on a des ondes T négatives en V5, V6 avec surcharge, dans le cadre d'une cardiopathie valvulaire avec rétrécissement aortique serré. Interpréter la radiographie thoracique. Alors, ce qu'on voit, on voit que c'est une radiographie thoracique qui est faite au lit, chez un patient couché, puisqu'on ne voit pas de poche à air gastrique. La poche à air gastrique, c'est le signe sur une radio qui permet de voir que la radio est réalisée debout.
Au niveau sémiologique, on voit tout d'abord une redistribution vasculaire apicale, c'est-à-dire que le calibre de la trame vasculaire est le même au niveau apical qu'au niveau basal. Tandis que dans une radio normale, le calibre vasculaire est plus important au niveau des bases qu'au niveau apical. La redistribution vasculaire apicale, c'est le premier symptôme radiographique qui apparaît dans les œdèmes aigus du poumon. Ensuite, on peut voir un syndrome interstitiel, c'est-à-dire des opacités qui sont non systématisées, non confluentes, à limite nette, sans bronchogramme aérique, qui sont diffuses avec des lignes de Kerley. De façon vulgaire, on pourrait dire que le syndrome interstitiel, ce sont toutes les petites lignes bien nettes qu'on voit un peu partout sur la radio. Ensuite, on voit apparaître un syndrome alvéolaire, qui sont des opacités systématisées, confluentes, à contours flous, avec un bronchogramme aérique, qui sont bilatérales et symétriques, périhilaires, en aile de papillon. Donc, de façon vulgaire, il s'agit des gros paquets blancs qu'on voit en milieu de radiographie. On peut aussi voir une petite scissurite à droite au niveau de la scissure entre le lobe moyen et le lobe inférieur droit. En conclusion, il s'agit d'un œdème aigu du poumon cardiogénique. Dernière chose, il existe d'autres signes radiographiques qu'on ne voit pas sur cette radio, mais qu'on peut rechercher dans les OAP. D'une part, une pleurésie liquidienne, donc on verra un petit épanchement pleural, un petit émoussement du cul-de-sac pleural d'un côté. Et puis, il faut systématiquement rechercher une cardiomégalie, parce que qui dit OAP dit cardiopathie sous-jacente, donc possible dilatation cardiaque, d'où l'intérêt de mesurer l'index cardiothoracique de façon systématique sur ces radiographies. Cinquième question. L'évolution de votre patient est favorable. 48 heures plus tard, il n'est plus dyspnéique, l'oxygène a été arrêté. Quelles informations attendez-vous d'une échographie cardiaque? Donc, on attend plusieurs choses de l'échographie cardiaque. Premièrement, de faire le diagnostic positif du rétrécissement aortique, donc visualiser la sténose. Deuxièmement, faire le diagnostic étiologique de ce rétrécissement, c'est-à-dire évaluer de façon morphologique la valve atteinte. Est-ce qu'on a des cuspides qui sont rétractés, ce qui oriente vers un rhumatisme articulaire aigu, donc plutôt une atteinte valvulaire post-infectieuse qui est de plus en plus rare à notre époque dans les pays industrialisés. Est-ce qu'on voit une bicuspidie aortique, ce qui oriente plutôt vers un rétrécissement congénital? Est-ce qu'on voit des calcifications valvulaires, ce qui oriente plutôt vers un rétrécissement aortique dégénératif type maladie de Monkeberg, ce qui est le plus probable au vu de l'âge et du terrain de ce patient? Et puis, il faut rechercher si on n'a pas une sténose supravalvulaire ou infravalvulaire, ce qu'on voit plutôt dans les cardiopathies congénitales, ce qui est assez peu probable chez ce patient. Après le diagnostic positif et le diagnostic étiologique, il faut surtout faire le diagnostic de gravité du rétrécissement aortique. Donc il faut quantifier le rétrécissement. On dit que c'est un rétrécissement aortique qui est serré, si la vitesse maximale dépasse 4 mètres par seconde, si la surface fonctionnelle valvulaire est à moins de 1 cm², ou si le gradient entre le ventricule gauche et l'aorte, le gradient moyen, dépasse 40 mm de mercure. Il faut aussi évaluer le retentissement de la valvulopathie, le retentissement en termes anatomiques. Est-ce qu'on a une dilatation ou une hypertrophie du ventricule gauche? Est-ce qu'on a une dilatation de l'oreillette gauche? Est-ce qu'on a une dilatation de l'aorte ascendante, une dilatation des cavités droites? Et il faut évaluer son retentissement fonctionnel. Est-ce qu'on a une altération de la fonction systolique, donc une fraction d'éjection myocardique diminuée, une altération de la fonction diastolique, une hypertension artérielle pulmonaire? Enfin, il faut rechercher si on n'a pas un diagnostic différentiel, donc éliminer les autres causes possibles de dysfonction cardiaque aiguë pour expliquer un OAP. Est-ce qu'on ne retrouve pas de cardiomyopathie hypertrophique obstructive, d'insuffisance mitrale, de toute autre étiologie potentiellement incriminable? Et puis, il faut rechercher des lésions associées qu'on pourrait découvrir fortuitement en regardant d'autres valves, le péricarde et puis tous les éléments qui peuvent être vus à l'échographie cardiaque. Donc, en résumé, il s'agit d'un examen qui est vraiment fondamental pour le diagnostic, le pronostic et le traitement de cette cardiopathie. Sixième question. Votre diagnostic est confirmé. Quelles sont les principales indications chirurgicales dans cette pathologie? Donc, dans le cadre d'un rétrécissement aortique, les indications chirurgicales sont tout d'abord le fait d'avoir un rétrécissement aortique serré, symptomatique. Donc, symptomatique veut dire signe clinique, dyspnée, angor, syncope d'effort. Et serré veut dire des arguments échographiques avec une vitesse maximale à plus de 4 mètres par seconde, une surface à moins de 1 cm² ou 0,6 cm² par mètre carré, et un gradient moyen à plus de 40 mm de mercure entre le ventricule gauche et l'aorte. Ensuite, on a des indications chirurgicales dans le cadre d'un rétrécissement aortique serré asymptomatique. On opère si on a
soit une dysfonction ventriculaire gauche inférieure à 50% de FEVG, soit si le patient doit subir une chirurgie thoracique pour une autre raison, auquel cas autant opérer la valve dans le même temps. Si le patient a une épreuve d'effort anormale, c'est-à-dire un patient qui est asymptomatique au repos, mais qui devient symptomatique ou très symptomatique à l'effort, avec une chute de la pression artérielle à l'effort, ou si on a un rétrécissement aortique qui évolue rapidement, avec une vitesse d'aggravation de la vitesse maximale qui dépasse 0,3 mètres par seconde par an, ce qui signifie que la valvulopathie va s'aggraver rapidement, donc un risque de dégradation de la fonction cardiaque rapide, ce qui nécessite plutôt d'opérer le patient tant que sa fonction cardiaque est satisfaisante. 7e question. L'échographie cardiaque retrouve une valvulopathie sévère avec une indication opératoire. La fraction d'éjection systolique cardiaque est très altérée, de l'ordre de 30-31%. Quel est l'examen qui permettra d'évaluer au mieux le risque opératoire? Donc, dans le cadre d'un rétrécissement aortique avec une indication opératoire, l'examen qui permet le mieux d'évaluer le risque opératoire, c'est l'échographie cardiaque à la dobutamine. Si on voit que le volume d'éjection systolique augmente de 20% ou plus, ça signifie qu'il y a une réserve contractile assez importante. Du coup, le patient a de la réserve pour supporter l'opération et la mortalité opératoire sera de moins de 10%. Par conséquent, le bénéfice en termes de survie, de qualité de vie, en termes de bénéfice-risque de l'opération est très important pour le patient. Par contre, si le volume d'éjection systolique ne varie peu ou pas au cours de l'échographie cardiaque à la dobutamine, ça signifie qu'il n'y a pas ou peu de réserve contractile. Du coup, le cœur n'a pas de réserve et la mortalité opératoire est beaucoup plus importante, de l'ordre plutôt de 30 à 50%. Par conséquent, ça ne contre-indique en rien la chirurgie, mais il faut prendre en compte que le bénéfice-risque est plus désavantageux. Ça améliorera la survie du patient, mais risque opératoire non négligeable. Question 8. Quel bilan préopératoire prévoyez-vous? Donc, premier élément, avant d'opérer le patient, il faut d'abord l'informer, recueillir son consentement éclairé, écrit, ce qui est important, même si ça ne fait pas vraiment partie du bilan préopératoire. Il faut systématiquement une consultation d'anesthésiste qui est médico-légale avant l'opération. Ensuite, il faut faire un bilan pré-thoracotomie et pré-chirurgie cardiaque. Il faut d'une part évaluer le patient sur le plan respiratoire, parce que la thoracotomie va modifier la mécanique ventilatoire, et si le patient est à la limite de l'insuffisance respiratoire et instable, il risque de ne pas supporter la thoracotomie. Donc pour ça, on fera des épreuves fonctionnelles respiratoires et une gazométrie artérielle. Ensuite, il faut évaluer le patient sur le plan vasculaire. Il faut faire un échodoppler des troncs supra-aortiques. Le but étant de rechercher de l'athérome carotidien parce qu'un patient qui présente une artère carotide quasiment bouchée aura au cours de l'opération des valves cardiaques, nécessité de pose d'une circulation extracorporelle, donc risque de bas débit au niveau des artères carotides. Et si les artères sont partiellement bouchées, un risque d'accident vasculaire cérébral qui est important. Donc, si on retrouve une sténose carotidienne, il faut la traiter, l'opérer avant la chirurgie valvulaire. Ensuite, il faut réaliser une coronarographie. Coronarographie est systématique avant une chirurgie cardiaque, surtout chez un patient âgé de plus de 40 ou 50 ans ou s'il présente des facteurs de risque cardiovasculaire. En effet, si le patient présente des sténoses coronariennes, il faut réaliser un pontage dans le même temps opératoire parce que opérer le patient d'une valve cardiaque par thoracotomie, circulation extracorporelle, pour avoir besoin de réitérer une opération 1 an plus tard pour un pontage, c'est un peu dommage, donc il faut mieux tout faire dans le même temps. Il faut rechercher et éradiquer des foyers infectieux éventuels parce que si on a un foyer infectieux et qu'on pose un corps étranger en faisant la chirurgie vasculaire, il y a un risque de greffe bactérienne sur cette valve, donc un risque d'endocardite, ce qui est quelque chose de grave, de sévère, difficilement traitable. Donc il faut les rechercher et les éliminer. Pour ça, il faut surtout faire une consultation dentaire, un panoramique dentaire pour rechercher les foyers infectieux dentaires. Et il faut faire une consultation ORL, une imagerie des sinus, surtout un scanner des sinus pour rechercher les foyers ORL et les éliminer. À côté de ça, on peut faire des bilans biologiques, dosage de la CRP, un examen cytobactériologique des urines, une radiographie thoracique, une recherche de bacilles résistants. Bref,
tout ce qui est facile et réalisable pour éliminer tout foyer infectieux potentiel. Et puis bien sûr, avant toute opération cardiaque, il faut faire un bilan biologique standard avec une numération formule sanguine et des plaquettes, avec un bilan pré-transfusionnel, groupe sanguin, résus, recherche d'agglutinine irrégulière, un bilan d'hémostase, un ionogramme, une fonction rénale, et puis pensez à réaliser des sérologies préopératoires, les sérologies de VIH avec l'accord du patient, hépatite B, hépatite C, avant une chirurgie pour, en cas d'accident d'exposition au sang, être immédiatement rassuré. 9e question, quels sont les deux types de valves possibles? Quels sont leurs avantages? Quels sont leurs inconvénients? Quelle valve allez-vous plutôt choisir chez ce patient? Donc, il existe deux types de valves possibles. D'une part, les prothèses mécaniques, d'autre part, les bioprothèses. L'avantage des prothèses mécaniques, qu'elles ont une longue durée de vie. Elles tiennent globalement toute la vie du patient. Donc on n'aura pas besoin de le réopérer sur cette valve. L'inconvénient, c'est qu'on a un risque thrombogène important, d'où nécessité d'une anticoagulation par AVK à vie. Donc, si l'anticoagulation est inefficace, risque de thrombose de valve avec tableau d'insuffisance cardiaque aiguë, de mort subite. Et si l'anticoagulation est mal tolérée, risque hémorragique important. Ensuite, le deuxième type de prothèse possible, ce sont les bioprothèses. L'avantage est qu'elles sont beaucoup moins thrombogènes et ne nécessitent pas d'anticoagulation au long cours. On peut anticoaguler jusqu'à 3 mois, mais au-delà, c'est inutile. L'inconvénient, c'est que la durée de vie est courte. Ce sont des valves qui tiennent à la louche 8 à 20 ans, car elles dégénèrent. Elles dégénèrent d'autant plus vite que le patient est jeune, que le patient est insuffisant rénal. Elles dégénèrent plus vite en cas d'hypercalcémie, en cas de grossesse. Globalement, chez ce patient, au vu de son espérance de vie, vu qu'il est âgé de plus de 70 ans avec une altération sévère de la fonction cardiaque, on choisirait une bioprothèse parce que l'espérance de vie du patient est de moins de 20 ans et le risque de l'anticoagulation dépasse nettement le risque d'une réopération éventuelle.